Loron di'ak ba maluk haree YouTube live streaming Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Pai Malu. Ne'ebé mak daudaun ne'e iha ona suku Builo, postu administrativu Ossú, munisípiu Viqueque. Atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e komunidade sira ho entuziazmu hodi hein prezensa husi na'i-ulun sira, inklui mós ho líder sira. Ne'ebé daudaun ne'e atu mai partisipa iha inaugurasaun ba kapela Nossa Senhora Maria Auxiliadora, iha suku Builo, munisípiu Viqueque. Ida-ne'e mak komunidade sira-nia prezensa. No mós atu informa ba ita-boot sira katak iha ne'e sira balu mós hala'o primeira komuñaun, krizma, inklui mós aproveita oportunidade ida-ne'e sira inaugura ho sira-nia Kapela Nossa Senhora Maria Auxiliadora. Oke, di'ak maluk sira, ida-ne'e maka informasaun ita haree. Di'ak maluk sira, ne'e mak ita-nia sarani sira husi aldeia Builo, suku Builo, postu administrativu Ossú, munisípiu Viqueque, ne'ebé mak daudaun ne'e sira konsentra hamutuk ona iha fatin hodi atu simu na'i-ulun sira, inklui mós ita-nia amu bispu husi Baucau nian, inklui ho ministru husi administrasaun estatál. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé ami espalla dahuluk ba ita-boot sira, liuliu kona-ba sarani ou komunidade sira-nia preparasaun ba simu ita-nia líder, inklui mós amu bispu Dom Leandro husi Baucau ne'ebé mak lakleur tan sei mai marka prezensa iha fatin ida-ne'e. Ida-ne'e maka ita akompaña daudaun ona, ita-nia komunidade husi aldeia Builo, suku Builo, postu administrativu Ossú, husi munisípiu Viqueque ne'ebé mak hein hela prezensa hodi atu mai halo reinaugurasaun ba Kapela Nossa Senhora Maria Auxiliadora iha suku refere. Iha minutu balu tan, Ministru Administrasaun Estatál, inklui mós ho amu bispu husi Dioseze Baucau, inklui mós ho membru nonu governu balun ne'ebé mak sei mai marka prezensa hodi halo haree inaugurasaun ba kapela refere. Depois, mai VIP sira, i tuir VIP sira maka krizmante sira. I depois nia ba ita sarani sira. Depois ita krizmante sira, sira to'o iha ne'ebá, krizmante sira langsung tama liu ba igreja laran. Tanba ita-boot sira, sira sei hamriik iha ne'e. Krizmante sira, hotu-hotu tama ba igreja laran. Di'ak, ida-ne'e maka ambiente atuál husi suku Biló, postu administrativu Ossú, munisípiu Viqueque, ne'ebé mak daudaun ne'e sarani sira mai konsentra hamutuk iha fatin hodi simu direta ita-nia na'i-ulun sira, inklui mós ita-nia amu bispu husi Baucau, ne'ebé mak daudaun ne'e sei iha hela dalan, lakleur tan sira sei to'o iha fatin refere. Atu informa ita-boot sira katak iha ne'e sarani sira liuliu labarik sira mós aproveita simu ho sakramentu Eukaristia, sakramentu inan sarani, inklui mós ho sakramentu Krizma. Tanba ne'e, iha ne'e lubuk mak mai konsentra hamutuk hodi hein líder sira-nia prezensa iha fatin refere. Di'ak, ida-ne'e mak informasaun badak ne'ebé ami relata liu ita-boot sira. Tuirmai ita sei akompaña nafatin iha etapa tuirmai ne'ebé maka sei simu ita-nia na'i-ulun sira hafoin de'it to'o mai. Di'ak, ho ha'u Novai Magno, la haluha hato'o ami-nia obrigadu wa'in.